Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin. Wala 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin. Al-mab'uuth rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Thumma amma ba'du. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Hadirin hadirat, dengan izin Allah pada pagi hari yang mulia ini kita akan membaca surah An-Nisa ayat 78 ya. Kita baca dahululah litabarruk. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Aynama takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujim musyayyadah. Wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min 'indillah wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min 'indik qul kullun min 'indillah فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. Terjemahan makna ayat, aynama takunu, di mana sahaja kamu berada, yudrikkumul maut, kematian pasti akan mendapatkan kamu, mendatangi kamu, menemui kamu. Walau kuntum, sekalipun kamu bersembunyi di mana? Fi burujim musyayyadah, dalam benteng yang tinggi lagi kokoh. So, ayat yang mulia ini menjelaskan kepada kita bahawa al-maut atau kematian itu perkara yang pasti berlaku dan tidak ada tempat untuk berlari daripadanya. Tak boleh lari daripada kematian. Okay. Jadi kematian pasti berlaku. Tidak ada seorang pun yang selamat daripadanya. Hatta orang yang tinggal di dalam benteng yang tinggi lagi, kokoh, dan mungkin dikunci dengan berbagai jenis kunci, yang otok atau semi otok atau yang apa-apalah.
pintu pun barangkali macam-macam. Malakul maut tetap akan mendatanginya. Tiada sesuatu pun yang dapat menghentikan, menghalangi malakul maut untuk mendatanginya. Kerana ini merupakan ketetapan Allah Subhanahu wa taala ke atas makhluknya. Ali Imran 185, Al-Anbiya 35. Dua-dua ayat yang mulia itu menjelaskan pada kita bahawa kullu nafsin dha'iqatul maut. Ali Imran 185, Al-Anbiya 35. Dan juga ada pada surah Ar-Rahman, surah 55, pada ayat yang ke-34. Surah Ar-Rahman ayat 26, minta maaf. Ayat 26. Kullu man 'alaiha fan. Tiap-tiap makhluk yang ada di atas muka bumi pasti fana, perish, musnah dan hilang. Soalnya itu tidak ada manusia yang hidup kekal hingga hari ini. Mereka telah menemui ketetapan Allah ke atas makhluknya, itu kematian. Sekiranya seseorang itu dapat lari dari kematian, maka orang yang paling layak adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sementara Rasul sendiri sudah meninggal dunia. Pertanyaan Allah pada surah 21 ayat 34, surah Al-Anbiya ayat 34. Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda afa in mitta fahumul khalidun. Dan tidaklah kami menjadikan seorang pun manusia sebelum kamu yang hidup kekal abadi. Lalu apabila kamu meninggal dunia, apakah mereka akan tetap kekal di atas muka bumi ini? Jawabannya tidak. Dan apabila ketetapan Allah ini telah tiba ke atas makhluknya, maka mereka tidak dapat menyegerakan, walaupun satu saat, tidak pula dapat menangguhkannya walaupun satu saat. Oleh itu jangan minta mati. Apa yang diminta pun datang. Buat apa minta-minta? Okey, relax lah, tak payah diminta. Ada orang daripada hidup saya begini, ya Allah, lebih baik saya mati. Dia kata lebih baik saya mati. Who told you lepas mati akan baik? Kalau you mati dalam keadaan na'udzubillah putus harapan dari rahmat Allah, maka membawa kepada kekufuran. Na'udzubillah min dzalik. Oleh itu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang sahih, jangan ada seorang pun di antara kamu ingin atau minta kematian kerana satu musibah yang menimpa ke atasnya. Jika sekiranya tidak larat umpamanya dengan musibah itu, maka ucapkanlah Allahumma ahyini ma damatil hayatu khairan li wa tawaffani ma damatil wafatu khairun li. Atau dalam riwayat yang lain, makanatil wafatu khairun li. Ya Allah, hidupkanlah saya, panjangkanlah usia saya sekiranya kehidupan itu memberi kebaikan kepada saya, dan wafatkanlah saya Allah sekiranya kewafatan saya itu juga baik bagi saya. Itu kalau memang tak larat sangat. Rujuk hadisnya dalam kitab Riyadhus Shalihin, okey, dalam bab sakit volume yang kedua. Nombor hadisnya cari sendiri, dibagi semua nanti tak merujuk. Okey. Baik, jadi kullu nafsin
dha'iqatul maut. Baik. Jadi oleh itu jangan takut mati, jangan takut berjihad. Jadi berjihad fi sabilillah ini tidak berarti cari mati. Kita tahu bahawa Khalid bin Walid radhiyallahu anhu, dia mengatakan ketika beliau hampir mati, laqad syahidtu kadza wa kadza mauqifa. Saya telah menyaksikan, ikut berperang, peperangan itu dan ini. Wa ma min 'udwin min a'dha'i, tidak ada satupun anggota badan saya ini illa wa fihi jarah, melainkan telah ada kesan cedera, kesan cedera, min ta'natin aw rumyah, kerana sebab ditombak atau kerana sebab dipanah. Wa ha ana amutu ala firashi, dia kata, ya Rabb, kini saya hampir meninggal dunia berada di atas katilku, di atas firashi. Fala namat a'yunal jubana, maka mata orang yang jubana, orang yang penakut, mereka tidak akan pernah tidur matanya. Jadi maknanya beliau biasa memimpin peperangan, ikut peperangan, tapi ternyata beliau mati di mana? Di atas katil, di rumahnya. Jadi ini sebagai bukti dari pernyataan Allah bahawa pergi ke medan jihad bukan berarti mencari kematian. Sebab kematian akan tetap mendatangi seseorang walaupun dia berada di mana tadi? Fi burujim musyayyadah. Tetap kematian akan mendatangi setiap orang. So, kalau Anda berani hidup, jangan mati. Takut mati, jangan hidup. Takut hidup, mati saja. Nah, begitulah perkataan, ya. Baik, kita tidak perlulah kita merasa takut, okay? Tapi yang penting ialah hidup dan mati itu mendapat keridhaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jadi tak ada hujjah bagi seorang mukmin untuk tidak pergi ke medan perang sekiranya diperintahkan oleh Allah, oleh Rasul ataupun oleh umara, oleh para pemimpin. Taib. Ayat ini sebagai rad ataupun bangkangan, bantahan ke atas perkataan orang-orang munafik, pandangan orang munafik atau orang Yahudi yang mengatakan, yang berpendapat bahawa bila pergi ke medan perang pasti mati, dan apabila tidak pergi ke medan perang, berada di rumah, pasti hidup. Maka Allah membantah pandangan itu. Kerana kematian, kehidupan dan kematian adalah ketetapan Allah. Allahul ladzi yuhyi wa yumit. Allah lah yang menghidupkan, Allah lah yang mematikan. Dan semua makhluk yang diciptakannya pasti merasakan kematian dimanapun mereka berada, sekalipun berada di benteng yang tinggi lagi kokoh. So kalau demikianlah pernyataan Allah, maka ayat ini memberi motivasi kepada orang-orang mukminin untuk bersedia berjuang fi sabilillah sekiranya diperintah ataupun sekiranya ada arahan daripada ulul amri, maka orang-orang mukminin mesti bersedia. Selanjutnya, wa in tusibbuhum hasanah, dan jika mereka memperoleh hasanah. Di sini kerana ada hubung kait dengan peperangan, maksudnya ialah kemenangan dalam peperangan, hasanah, ataupun mendapat ghanimah, harta rampasan, ataupun mendapat rezeki dari Allah Subhanahu wa ta'ala, ataupun mendapat hasil yang lumayan dari pertanian, perkebunan,
atau apa saja, mereka akan mengatakan yaqulu hadhihi min indillah, ini adalah dari sisi Allah Subhanahu wa taala, ini adalah dari karunia Allah dan ihsannya, tidak ada campur tangan manusia. Itu kata-kata mereka, ya. Apabila mereka mendapatkan atau memperoleh kebaikan, keuntungan, mereka menisbahkan kebaikan itu, keuntungan itu, kejayaan itu kepada Allah. Kata mereka, ini semata-mata datang dari Allah dan tidak ada hubung kait dengan sesiapa pun juga. Tetapi wa in tusibhum sayyi'ah, jika mereka ditimpa suatu keburukan atau bencana, lawan kepada hasanah ialah sayyi'ah. Yaqulu, mereka mengatakan hadhihi min indik, ini datangnya dari sisi kamu wahai Muhammad. So melalui firman Allah yang mulia ini, Allah mendedahkan kepada kita fikiran, pandangan yang songsang, yang keluar dari fikiran dan mulut orang-orang munafik dan juga orang-orang Yahudi. Apabila suatu sayyi'ah, keburukan menimpa mereka, ataupun hazimah, kekalahan dalam peperangan, atau berlaku mungkin musim panas yang berpanjangan yang mengakibatkan kerugian dari sudut pertanian, perkebunan, kekurangan buah-buahan, atau menyebabkan mungkin kematian kerana kelaparan, mungkin berlaku kematian, maka mereka melontarkan kesalahan itu ke atas Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kata mereka, hadhihi min indik, ini kerana sebab kamulah. Tengok, kalau yang baik mereka nisbahkan pada Allah, kalau sayyi'ah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata ini semuanya berlaku sebab kami mengikut kamulah, sebab kami memeluk agama kamulah, sebab kami mengikuti kamulah. Na'udzubillah min dzalik. Ini satu perkataan yang songsang, yang tidak betul perkataan itu. Dan ini mengisyaratkan atau mengindikasikan kemunafikan orang-orang munafik. So Allah ada memberitahukan pada kita apa yang pernah berlaku dan menimpa ke atas kaum Fir'aun pada masa yang lalu di dalam surah Al-A'raf, surah yang ke-7 ayat 131. Qala Ta'ala, bismillahirrahmanirrahim, 131. Fa idza ja'atuhumul hasanah qalu lana hadhihi, dan apabila datang kepada mereka kemakmuran, kehidupan, kesenangan hidup, kejayaan, maka mereka mengatakan lana hadhihi, ini adalah kerana usaha kita. Wa in tusibhum sayyi'ah, tetapi jika mereka ditimpa kesusahan, musibah, yattayyaru bi Musa wa man ma'ah, maka mereka pun segera menuduh, melemparkan, melontarkan tuduhan, kononnya ianya perkara yang buruk itu berlaku kerana sebab Musa dan orang-orang yang mengikutinya. Na'udzubillah.
Ala innama ta'iruhum indallah. Ketahuilah, sesungguhnya kesialan mereka itu adalah ketetapan dari Allah. Walakinna aktsaruhum la ya'lamun. Akan tetapi kebanyakan mereka tidak mengetahui. Demikian juga dalam surah Al-Hajj. Ada lagi dalam surah yang ke-22 ayat yang ke-11. Surah 22 ayat yang ke-11. So firman Allah di sini, wa minan nas may ya'budullah ala harf. Dan di antara manusia ada orang yang menyembah Allah dengan berada di tepian. Maksudnya tidak dengan penuh keyakinan, ya. Fa in asabahu khairun yatma'anna bih. Maka jika ia memperoleh kebaikan, tetaplah ia dalam keadaan iman itu atau Islam. Wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhih. Tetapi apabila ditimpa dengan suatu bencana, inqalaba ala wajhih, mereka berbalik ia ke belakang, yakni maksudnya na'udzubillah murtad, balik kepada kekufuran. Khasirat dunya wal akhirah. Orang yang macam ini sungguh rugilah ia di dunia dan juga di akhirat. Dzalika huwal khusranul mubin. Itulah dia kerugian yang paling nyata. So ada jenis Allah menyebut wa minan nas. Maknanya dia berterusan. Tidak hanya berlaku pada zaman dahulu, hingga hari ini, hingga pada masa-masa yang akan datang. Ada orang memeluk Islam, masuk dalam Islam tidak sepenuhnya, tapi tujuannya untuk mendapat habuan dunia. Bila masuk Islam, setiap orang dapat balak, umpamanya sebatang balak. Oh, mereka pun semua masuk Islam. Tapi sebalak sudah tak ada, mereka pun balik. Okey, lepas balak mereka pun balik terus belok. Okey. Na'udzubillah. Karena sudah tidak ada tembolok. Demikianlah. Ada jenis orang yang beragama tujuannya ialah bagi mendapatkan habuan dunia. Na'udzubillah min dzalik. Maka orang yang macam ini orang yang paling merugi hidupnya. Di dunia pun dia rugi, apalagi di akhirat. Itulah al-khusranul mubin. Na'udzubillah min dzalik. Demikian di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang-orang Yahudi ataupun orang-orang munafik yang mereka masuk Islam hanya pada zahirnya saja, tidak sepenuhnya. Mereka menampakkan Islam tapi menyembunyikan kekufuran, kebencian mereka terhadap Islam dan umatnya terhadap Rasul. Hingga apabila ditimpa musibah, mereka menuduh bahawa musibah itu adalah kerana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kerana mereka mengikuti atau kerana mereka masuk Islam, akhirnya hidup mereka jadi susah. Na'udzubillah min dzalik. Mereka melemparkan kesialan itu kepada baginda sallallahu alaihi wasallam dengan perkataan mereka, hadhihi min indik. So pandangan yang songsang ini segera dirad atau dibantah oleh Allah Subhanahu wa taala pada ayat berikutnya. Qul kullum min indillah. So dakwaan batil, pandangan batil dan songsang mereka segera dibantah oleh Allah Subhanahu wa taala. Kullun, yakni semuanya itu sama ada hasanah atau sayyi'ah, kullum min indillah, semuanya datang dari sisi Allah Subhanahu wa ta'ala, atau atas qada dan ketetapan Allah, atas qada dan qadarnya. Dan qada dan qadar Allah ini akan menimpa dan berlaku ke atas semua orang, sama ada orang yang baik atau orang yang jahat, mukmin atau kafir, muwahhid atau musyrik, ahlul haq
atau ahlul batin, orang yang baik ataupun orang yang jahat, semuanya akan kena. Okey, berdasarkan pada sunnatullah pada alam ini. Okey, sebagai satu contoh ya, atau sebelum bagi contoh, Allah memberi kepada manusia akal, dan sifat akal itu selalu berfikir, merenung, melihat, mengkaji, memikirkan. Antara yang mesti dipikirkan ialah ayatullah fil kaun, tanda-tanda kekuasaan Allah di alam ini, ketetapan undang-undang Allah, sunnatullah di alam ini. Sebagai contoh, air itu menurut sunnatullah, bila turun hujan, dia akan turun dari tempat tinggi akan turun ke bawah. Dia air itu begitu. Sunnatullahnya seperti itu. Yang namanya air, dia mengalir dari tempat tinggi ke tempat yang rendah. Misalnya adalah orang muslim, orang mukminin buat masjid di lembah, di tempat yang rendah. Orang Kristian pula dibuat gereja di bukit, tempat yang tinggi. Turun hujan yang lebat. Menurut sunnatullah, yang akan tenggelam yang mana? Masjid ke ataupun church? Tentu masjid. Kerana menurut sunnatullah, air akan mengalir ke lembah, ke tempat yang bawah. Lalu ada orang mukmin menyalahkan pula, kenapa Allah tenggelamkan masjid kita untuk menyembah dia, sementara Allah selamatkan gereja? Ini confirm dia bahlul. Itu dalam bahasa ini ya. Confirm dia jahil. Dia menyalahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, padahal Allah sudah memberinya akal untuk dia berfikir, fahami sunnatullah. Okey. Kemudian misalnya gerakan angin, dia harus tahu. Kemudian weather ya, talks ataupun cuaca, dia harus faham. Ini sunnatullah yang berlaku. Dan Allah memberi pada kita akal fikiran. Bilakah musim panas, bilakah musim hujan, lalu nak menanam apa, mesti mengetahui itu sunnatullah fil kaun di alam ini. Jangan hanya sekadar menanamnya, umpamanya apa-apa yang tidak ditanam, pas itu tawakal ala Allah. Tawakal apa, dah di lembah begitu, tempat air memang turun ke bawah, confirm kena banjir. Jadi sekali lagi, Allah menganugerahkan akal fikiran kepada manusia untuk diguna pakai memikirkan ayatullah fil kaun. Jadi ada atau seluruh perkara datang dengan qadha dan qudratullah. Tetapi kemudian manusia dianugerahkan Allah akal fikiran dan juga kemampuan untuk berusaha. Disebut kasbun. Okay? Maknanya berusaha. Ada akal fikiran, diberi oleh Allah tenaga. Orang tua kita dahulu punya 4 kerat tulang. Saya tak tahu kita hari ini berapa kerat. Okay? So, mereka dalam konteks kasbun, jadi manusia dianugerahkan akal dan kemampuan untuk berusaha tadi. Gunakan itu bagi memahami sunnatullah di alam jagat raya ini. Tidak semata-mata menyerahkan sebulat-bulatnya kepada Allah. Kerana dalam konteks kasbun ada kaedah yang disebut sebab dan musabbab, cause and effect. Itu ketetapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Siapa yang memahami sunnatullah macam ini, tak kira dia muslim atau kafir, dia akan berjaya. Siapa yang rajin, dalam bahasa kita ya, siapa yang rajin, dia akan berjaya. Tak kira dia muslim atau kafir. Siapa yang malas, walaupun dia ahli ibadah, pasti terlepas, terbabas. Okay? Pasti dia akan miskin. Jadi ada sunnatullah yang diasaskan di atas sebab dan musabbab. Itu harus difikirkan, direnungi, dikaji. Jadilah orang-orang yang saintis yang memahami sunnatullah. So
Misalnya sekali lagi, kita lah pada amnya di Nusantara ni, Malaysia atau Indonesia ialah negara di bawah khatulistiwa. Cuacanya macam ini, tanahnya subur, banyak curah hujan satu tahun entah berapa mili umpama. Jadi itu harus dikaji. Jadi negara ini negara pertanian lah, agriculture pada amnya ya. Lalu kita mengubah nak menjadi negara industri, contoh sajalah, nak menyaingi orang lain yang sudah established. Okey, siapa yang tak kenal Cik Honda, Cik Yamaha, Cik Suzuki, Subaru bukan Subari, Subaru, Toyota, Mitsubishi, Cik Nissan, semua itu kan, itu mereka sudah established. Apalagi Merc ya, sudah established. Tapi tiba-tiba nak mula menyaingi mereka, dan itu very costly, tidak sesuai dengan keadaan, environment dan geografi kita. Akhirnya, minta maaf, ada kemungkinan kita mengabaikan anugerah Allah berupa tanah yang subur itu. Bukan begitu? Diabaikan, dan banyak tanah-tanah yang terbiar, yang tidak diusahakan. Lalu kita mengimport dari negara lain bagi memenuhi makanan kita. Tidak kurang dari 12 ke 15 billion tiap tahun. Ini memang ahli makan kita ni. Qaumun na'kulun ya'kulun ya, bukan ya'qilun, ya'kulun, makan aja. Seakhirnya tiap hari dari Medan saja datang ke Pelabuhan Kelang berapa kapal veggie. Belum dari negara-negara yang lain. Semuanya dari negara luar. Apabila umpamanya berlaku sesuatu, hanya kita pun gelabah. Karena kita tidak ada yang tidak memproduk sendiri. Sekarang adalah isu, dah bukan baru lama. Ada isu-isu yang produk-produk mereka, tentu mereka non-Muslim, mereka bubuh gelatin daripada binatang yang haram, hewan yang haram. Takut kalau baca dari PPIM, Persatuan Pengguna Islam Malaysia. Nak pakai shampoo pun takut. Nak pakai mandi pakai sabun, bimbang. Kemudian nak berus gigi juga takut. Dia punya ubat gigi. So, kemudian berusnya pula. Kemudian apa lagi? Makanan, minuman, everything. Takut, bimbang kita, takut. Dan dalam ketakutan lalu kita tidak buat apa-apa. Kenapa kita tidak memproduk sendiri? Nah gitu. Jadi saudara kita, saudara Amir namanya, Amiruddin, dia segera dengan kawan-kawannya ada kesadaran itu buat obat gigi mukmin itu. Okey, itu saya kenal dia. Okey, so obat gigi mukmin itu dia produk orang mukmin yang tidak ada fluoride, tidak ada perkara-perkara yang ragu-ragu. Dulu kita ada zaitun sebelum ada Sami'un lah. Jadi ada zaitun. Waktu itu kita tidak ragu-ragu kan. Guna apa? Guna tanpa wasa. Guna tanpa wasa. Nah, kemudian musuh kita yang namanya Yahudi di bawah Colgate, dia segera menawarkan dibeli dengan harga hatta triple sekalipun. How much are you going to sell? Katalah RM1, kami bayar RM5. Tujuannya untuk apa? To kill, untuk membunuh. Maju saja umat Islam pasti ada. Nah, kita sekarang akhirnya menggunakan produk mereka. Unilever ke ataupun Colgate ke, semuanya musuh kita. Nak makan mie bimbang, nak makan tahu kering bimbang. Betul tak? Subhanallah, makanan apa? Yang semua tercemar. Ada orang non-Muslim kepada orang Islam berkata, sebab kita ini makanan ni halal ke tak halal? Ada babi atau tidak? Dia kata, you makan babi lebih banyak dari kami. Kami hanya berapa ketul aja. Dalam semua yang kita konsum ada elemen itu. Menakutkan.
dan membimbangkan. Kita sekarang tak ada. Dulu ada Al-Arqam. Saya melihat dari aspek ekonominya, dia menyediakan keperluan. Ada mie, ada mihun, ada fish ball, meatball, apa-apa yang ball lah, leather ball, okay, semua. Itu at least kita yakin. Hari ini bila dapat emosi, 3 hari saja jadi isu meledak. Pas itu dia makan itu pula. Nah, begini demikianlah umat ini kurang mengambil berat tentang perkara-perkara ini. Okey, jadi kita mesti berusaha untuk memenuhi keperluan kita dengan usaha kita sendiri. Itu yang namanya tadi kasbun. Jadi jangan disalahkan pada nasib atau pada agama. Jangan mengatakan Islam agama yang membawa kemunduran, yang tidak memotivasi umatnya untuk maju. Siapa? Bukan salahkan agama kita, salahkan kita tidak memahami sunnatullah. Dalam bahasa lama, bukan salah ibu mengandung. Begitu. Jadi sekali lagi, jangan melontarkan tuduhan yang buruk kepada Islam, kepada Allah atau kepada Rasul. Dari Allah, kullu min indillah, itu dari sudut qada dan takdir. Baik. Tapi kemudian kalau sayyi'ah ialah kerana sikap kita sendiri. Ada perkara-perkara yang memang mesti difikirkan sebelum kita melakukan sesuatu. Okay. So kullum min indillah. Ini ada satu rad, bantahan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. So sesiapa yang memahami sunnatullah, maka dia hidupnya akan selamat dan berjaya. Dan sebaliknya yang tidak mau memahami sunnatullah, walaupun dia seorang yang baik, mukmin yang baik, tetap hidupnya akan menghadapi berbagai masalah. Oleh itu kemudian Allah menempelak pandangan mereka tadi, yaitu wa in tusibhum hasanah yaqulu hadhihi min indillah wa in tusibhum sayyi'ah yaqulu hadhihi min indik. Maka Allah bantah, lalu fama li haula'il qaum la yakaduna yafqahuna haditha. Ini bukan minta dijawab pertanyaan ini, tapi ini to condemn. Okay? Maka mengapa orang-orang itu, orang munafik, hampir-hampir tidak memahami pembicaraan sedikit pun? Ada nota kaki di bawah itu 320. Mengapa orang-orang munafik tidak memahami pelajaran dan nasihat-nasihat yang diberikan? Apa yang dah jadi dengan mereka itu hingga mereka sanggup mengatakan seperti yang disebut ayat 78 tadi. Wa in tusibhum sayyi'ah yaqulu hadhihi min indik. Itu adalah pandangan, ucapan, pendapat yang batil. Bagaimana mereka boleh mengatakan atau mengeluarkan pandangan dan pendapat seperti itu? Dan perkataan mereka itu menunjukkan ceteknya, betapa ceteknya ilmu dan pemahaman mereka, betapa mereka punya pandangan yang sakim, yang songsang, yang tidak dapat diterima oleh akal yang waras. Kenapa mereka tidak mau memahami dan menghubungkaitkan sebab dan musabbab? Jadi ayat ini merupakan taubih, atau Allah menyelar, menempelak orang-orang munafik yang menyalahkan keburukan itu, menyandarkannya kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadang-kadang dalam hidup kita pun ada orang yang menyalahkan orang lain, kan? Benda ini berlaku sebab you lah. Maka itu menyalahkan pada dia. Itulah tadi, kalau I tak ikut you, takkan berlaku. Tengok, na'udzubillah min zalik. Ini perkataan-perkataan yang mungkar. Perkataan yang mungkar. Na'udzubillah. Mula misalnya I berubah jadi orang baik, macam-macam musibah berlaku pada I. Misalnya.
Na'udzubillah. Perkataan-perkataan orang nifaq yang tidak memahami sunnatullah. Okay? Kadang-kadang ada orang yang bertanya, kenapa orang-orang kafir, para penentang Allah yang etis hidupnya senang, kan? Mewah hidupnya, kaya raya. Sementara kenapa kami orang mukmin ini miskin? Dia sebenarnya dia kena malas. Jadi kalau hari-hari dia salat berdoa dalam masjid 24 jam, pasti kata Umar radhiyallahu anhu, sesungguhnya langit tidak akan menurunkan hujan emas dan perak. Sedangkan Allah berfirman, kita pernah baca surah 62 ayat yang ke-10 itu, fa idza qudiyatis shalah fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Jangan tunggu-tunggu. Bila salat Jumat telah selesai ditunaikan, maka bertebaranlah kamu di atas muka bumi, bergerak cergas, jangan tidur. Okey, di atas muka bumi untuk mencari apa? The bounty of Allah. Wabtaghu, dan carilah oleh kamu min fadlillah, dari karunia Allah Subhanahu wa taala. Jadi salat sudah ditunaikan haqqullah. Kemudian kamu punya kewajiban untuk memakmurkan dunia ini. Jadi dua-duanya ibadah itu. Jadi orang kadang-kadang salah faham. Ada orang yang salah faham. Satu ibadah dia tak ingat dunia, ekstrim. Kedua dunia saja tak ingat pula ibadah. Dua-duanya ialah ekstrim. Yang benar ialah kefahaman yang benar, dua-duanya itu mesti dia buat. Kerana konsep ibadah itu am. Ada haqqullah tadi salat, dengan ada haqqun nas. Kita mesti hidup ini cergas, cerdas, dan terus berusaha. Okay? Dan lakukanlah sesuatu untuk memberi faedah atau manfaat bagi orang lain. Serajin manapun seseorang salat, menunaikan amal soleh dan berada di masjid, dia sekali-kali kalau tidak berusaha tidak akan makan, dia akan mati kelaparan. Jadi oleh itu jangan dipisahkan antara masjid dan pasar. Okay. Antara ibadah dan ekonomi, ataupun antara ibadah dan juga bisnes, ataupun mencari karunia Allah Subhanahu wa taala. Jadi agama ini tidak pernah memisahkan perkara-perkara tersebut. Taib, mudah-mudahan kita tidak termasuk dalam kelompok orang-orang yang ditempatlah oleh Allah di hujung ayat yang ke-78 ini ya. Fama lihaula'il qaum la yakaduna yafqahuna haditha. Yafqahun ay yafhamun, daripada kalimah fiqh. Jadi ini menunjukkan bahawa kita didorong, dimotivasi untuk menggunakan akal, the power of apa? Akal ini untuk memikirkan sunnatullah. Jangan dibiarkan akal itu beku. Sebaliknya, akal yang dianugerahkan Allah kepada kita, gunakan sebaik mungkin untuk memahami sunnatullah fil kaun. Akal dalam hubung kaitnya dengan syariat, dengan agama, peranan akal hanya memahami, mempelajari, tidak masuk dalam urusan syariat. Dia hanya memahami saja. Sementara akal yang dianugerahkan Allah itu bagi menerokai sunnatullah fil kaun, undang-undang ketetapan Allah di muka bumi ini. Jangan ya, kita tidak mau melihat terbalik pula. Ada orang yang menggunakan akal masuk dalam urusan agama, syariat, sampai ke peringkat na'udzubillah, mereka meletakkan logik atau akal di atas wahyu. Ada tak aliran macam itu? Kalau tak logik, mereka takkan terima. Logik. Yang akhirnya meletakkan logik di atas wahyu. Sangat bahaya. Akal manusia ini sifatnya terhad. Segala-galanya terhad, termasuk akal pemikiran manusia. Kedua, level akal setiap orang berbeza-beza. Developmentnya pun, level of thinkingnya pun, kefahamannya berbeza. Kemudian
akal tidak boleh dijadikan sebagai standard, rujukan yang absolut, kerana juga ya ada karakter akal ini dia selalu berubah-ubah. Penilaian akal terhadap sesuatu berubah-ubah. Boleh jadi yang hari ini dianggap baik, mungkin esok dianggap buruk. Itu akal manusia. Kemudian akal manusia tidak terlepas dari pengaruh hawa nafsu. Tidak terlepas daripada hubungan atau pengaruh self-interest. Di samping Allah tidak menganugerahkan kefahaman terhadap akal atau ilmu, melainkan sikit saja. Anda pernah baca surah 17 ayat yang ke-85. Allah berfirman di situ, yas'alunaka 'anir ruh qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Kami tidak memberikan kepada kamu ilmu melainkan hanya sedikit, sangat terhad. Seorang Rasul Allah namanya Musa bin Imran alaihissalam, Rasul ni yang dianugerahkan Allah ilmu, ternyata apa yang Allah anugerahkan ilmu kepadanya, ada ilmu yang tiada Allah berikan kepadanya, tapi diberikan pada orang lain, kepada Khidir. Hingga Allah memerintahkannya untuk segera beliau belajar. Ketika ada sedikit timbul, merasa dia paling pandai, kerana dia seorang Rasul Allah. Bila tersalah, Allah segera betulkan. Pada masa itu juga hanya diperintah untuk belajar. Betapa dia tercengang ketika melihat tindakan Khidir yang menurut ilmu padanya memang kontradik ya. Dia terperanjat. Dahlah naik sampan free of charge pula, tiba-tiba ditebuknya pula. Dia kata, ayo orang men. Dia pun marah. Boleh mati kita semuanya tadi. Saya dah bagi tahu pada you, jangan banyak tanya. Dia diam saja. Okey, sorry lah. Dan yang kedua, tiba-tiba jumpa dengan budak muda, dia penggalnya pertama. Allah kita peranjat. Dia. Kata, saya sudah bagi tahu ya, jangan banyak tanya. Maafkan saya. Dan yang ketiga baru kan dia minta upah katanya. Subhanallah. Jadi banyak benda yang belum dia ketahui. Dalam perjalanan itu diriwayatkan Khidir memasukkan telunjuk jarinya ke laut. Dan dia angkatlah. Tentu ada air yang melekat kan. Ditanya berapa banyak. Coba kamu lihat, ada nampak tak air laut kurang kerana sebab dia melekat di hujung jari. Katanya tidak ada pun perubahan. Demikian ilmu Allah itu. Sangat luas. Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi la nafida al-bahr qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madad. Subhanallah. Untuk merekod ilmu Allah, sekiranya 7 lautan ditambah lagi dengan 7, seluruh pokok di atas muka bumi dijadikan pen untuk write down, untuk merekodkan ilmu Allah, akan kering lautan itu. Subhanallah. Soal itu jangan sekali-kali sombong bongkak dengan ilmu yang ada. Kata orang tua kita, wahai anakku, wahai menantuku, yang punya menantulah, ikutlah kamu rasmi padi, makin berisi makin tunduk. Jadi kata emaknya macam bapa, macam emak, makin tua makin tunduk bongkok. Bukan kerana banyak ilmu. Allahu Akbar. Fa'ala kulli hal, sekali lagi bahawa ambillah pengajaran, nasihat. Tidak ada nasihat dan pengajaran yang lebih baik selain daripada kalam Allah. Wa man asdaqu minallahi qila.
siapakah yang paling benar ucapannya selain daripada Allah. Rasulullah menyebut juga dalam hadis khutbah yang sangat ma'ruf, fa inna khairal hadithi kitabullah wa khairal huda hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebaik-baik ucapan adalah kalamullah, firman Allah, kitabullah, Al-Quran, dan sebaik-baik petunjuk pengajaran bimbingan adalah petunjuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So kembalilah pada Al-Quran dan fahami, jangan seperti orang munafik, la yakaduna yafqahuna haditha. Maka at-tafaqquh fid din adalah tuntutan agama ini. Al-ilmu qabla al-qawl wal amal, kata Al-Bukhari rahimahullah di dalam Sahih Bukhari volume yang pertama. Ilmu dahulu sebelum cakap, sebelum buat. Bahkan wahyu yang pertama iqra, baca, bukan salat, bukan zakat, bukan lain sebagainya. Iqra dahulu, ilmu terlebih dahulu, kemudian fahami. Bukan hanya belajar tapi tidak faham. Yafqahuna haditha. Oleh itu mohon kepada Allah agar Allah menganugerahkan ke atas kita kefahaman yang benar. Bukan hanya ilmu yang banyak tapi kefahaman yang benar. Tayyib. Kemudian ayat 79. Ini kita sambung ayat 79. Ma asabaka min hasanatin faminallah. Apa saja nikmat yang kamu peroleh adalah dari Allah. Melalui ayat yang mulia ini Allah menghalatujukan khitabnya, percakapannya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi khatab Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu ada kalimat di sini ma asabaka, huruf kaf baris di atas, singular untuk second person. Kamu pada masa itu adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi yang dimaksud Allah sebenarnya ialah jenis insan, semua manusia, bukan hanya Rasul. Ma asabaka min hasanatin, apa jua nikmat yang kamu peroleh, faminallah, itu datang dari Allah subhanahu wa ta'ala. Ma asabaka min hasanatin faminallah, ay min fadlillah, dari karunia Allah, dari rahmat Allah, dari kasih sayang Allah, dari taufik Allah subhanahu wa ta'ala, hinggalah kamu selamat, hingga kamu selamat dan kamu sentiasa berada pada keadaan yang baik, ya. So kita mesti ambil ayat ini sebagai satu akidah, concept of faith and belief, and we should keep in our mind bahawa setiap hasanah datang dari Allah subhanahu wa ta'ala. Dalam hasanah ada including ni'mat. Kita pernah baca surah 16 ayat 53 itu. Allah berfirman di situ, bismillahirrahmanirrahim, wa ma bikum min ni'matin faminallah. 16:53. Okay. So Allah berfirman, wa ma bikum min ni'matin faminallah. Apa jua nikmat kebaikan yang kamu perolehi, ia datang dari Allah subhanahu wa ta'ala. Kita berada di majlis ilmu, ini adalah taufik dari Allah, muwafaqatullah, ditaufikkan Allah berada di majlis ilmu pada pagi hari ini, seperti juga orang lain, ya. Kerana ada mungkin orang yang tidak berada di majlis ilmu, di majlis maksiat, majlis borak, majlis lagha. Ini bitaufiqillah, dengan taufik Allah subhanahu wa ta'ala. Ini adalah fadlullah wa rahmatuhu, karunia dan rahmatnya ke atas kita. Nahmadullah. Oleh itu, setelah kita mengiktiraf bahawa setiap hasanah itu faminallah, kemudian tidak cukup di situ, kita patut mensyukurinya. Bersyukurlah kepada Allah yang telah menganugerahkan nikmat itu. Saya selalu sebut bahawa cara mensyukurinya ialah menggunakan
hasanah dan nikmat kebaikan itu bagi melakukan perkara-perkara yang disukai dan diridai Allah, bagi mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu konsep syukur. Orang-orang yang bersyukur dengan cara itu, bilangan mereka sangat sedikit. Wa qalilum min ibadiyasy syakur. Dan syaitan sendiri mengatakan menurut firman Allah, nanti kita akan baca dalam surah yang lain, bahawa Engkau ya Allah wala tajidu aktsaruhum syakirin. Engkau tidak akan mendapati kebanyakan mereka bersyukur. Dan tidak ada yang akan bersyukur kepadamu kecuali sedikit, illa qalila. Jadi ini sekali lagi poin yang pertama, mengiktiraf bahawa setiap hasanah datang dari Allah. Supaya setiap kejayaan, yang kebaikan yang kita terima segera dikembalikan kepada Allah, hubung kaitkan dengan Allah. Dengan demikian, satu, kita mengiktiraf kebaikan itu datang dari Allah dan amalan ini diridai oleh Allah, mengiktiraf kebaikan. Kedua, menghilangkan kebongkakan kesombongan atau mendabik dada. Jangan itu ya. Karena ada orang kadang-kadang seperti, bukan kadang-kadang, ada orang yang menisbahkan kejayaannya itu kononnya hasil dari usahanya sendiri. Orang itu namanya Qarun. Dalam surah 28 ayat yang ke-78. Itu, siapa yang tak kenal Qarun? Nah, ini orang yang sombong dan bongkar, yaitu orang yang mendakwa bahawa kejayaan dia semata-mata kerana apa? Usaha dia sendiri. Dia kata, wa ma uti, apa di situ ayatnya? Qala innama utituhu ala ilmin indi. Nah, jangan berkata seperti itu. Kerana ada juga orang yang mungkin sedar atau tidak, misalnya dia mengatakan kejayaan kampung kita selama ini adalah hasil usaha kami satu tim ini. Oh, sombong ya. Itu baru jadi ketua kampung tuh. Apalagi lah yang lain. Please dahulukan nahmadallah, alhamdulillah, segala puja bagi Allah yang telah menganugerahkan kebaikan ini ke atas kita. Kemudian, jangan dan, kemudian kerjasama yang telah ditunjukkan, dipraktikan oleh tim kami. Itu bukan dan ya, tapi kemudian. Dahulukan pada Allah. Okey, kerajaan Saudi selalunya kalau bagi komen apa-apa selalu akan bertahmid, mendahulukan hamdun thumma kemudian. Kita jarang dengar di Nusantara yang ada tengok apa, mendabik ada tengok kaki lama, betul tak? Tengok kaki lama, you tak kenal I ke? Ada jenis orang macam itu. Bila kita tengok kakinya bengkak, go out. Allahu Akbar. Begitu. Jadi sekali lagi jangan sombong. Bertahmidlah kepada Allah. Alhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillahilladzi tatimmu bihi as-salihat. Segala puji bagi Allah yang dengan pujiannya sempurnalah segala kebaikan. Semuanya nisbahkan kepada Allah. Hatta sebenarnya ketika seseorang dapat melakukan sesuatu, itu bitaufiqillah, dengan taufik Allah. Siapa yang menganugerahkan tenaga kepada dia? Siapa yang memberinya akal, ilmu, fikiran? Bukankah Allah? Kalau Allah menghendaki, anytime tenaga itu boleh Allah ambil. La samahallah, mudah-mudahan tidak berlaku pada kita. Bagi saudara kita yang kena angin merah, yang mengakibatkan mungkin dia apa? Stroke, yang tidak boleh bergerak. Padahal kita katakan terperanjat, ih, tadi dia boleh itu dan ini, sekarang nak menggerakkan tangannya pun tidak mampu.
Ketika itu barulah sedar. Sebenarnya inilah taufik min Allah, nikmat fadlun min Allah, rahmat min Allah. Tapi kerana kita ni hari-hari, we do not appreciate, we take for granted. Satu masa saya tengok program di TV, sebelum TV saya dipotong lah. Dulu ada, sekarang dah dipotong dah. Ada robot di Jepun. Dia ambil segelas air. Ternyata di robot itu banyak kabel, wire, macam-macam wire untuk menggerakkan lama sekali. Saya merenung dan lalu saya pun pasang, ya Allah, menangis saya. Betapa hamba-Mu selama ini mengabaikan pemberian-Mu ini. Rupanya di sini pun banyak wire. Bukan? Banyak wire. Subhanallah. Bayangkan ini untuk boleh begini. Padahal tengok, kan saiznya lain kan, ketinggiannya lain, ada yang kecil yang besar, tapi ketika dia mengambil sesuatu, semuanya bekerja sama dan sama-sama bekerja. Subhanallah. Dan di antara 5 ini bagi saya yang paling berjasa ialah ini. Nama pun ibu. Subhanallah. Kalau tengok jarak, ini yang paling hampir dekat. Tetapi ini yang jaraknya jauh kan? Tapi ini yang paling berjasa. Kita kadang-kadang minta maaf ya, ramai teman yang very close dengan kita. Tapi siapa yang paling banyak membantu kita, menolong kita? Walaupun jauh. Coba anda bayangkan, kerana anda masih ada ibu jari, sekedar bayangkan. Kalau tak ada ibu jari, macam mana anda nak masukkan butang? Subhanallah. Nak masukkan butang, saya pernah lah coba, ya Allah susahnya. Susahnya. Bila susah begitu baru sujud syukur pada Allah. Ya Allah, alhamdulillah. Ini yang paling banyak berjasa. Subhanallah. Kita take for granted banyak nikmat Allah. Sebab sekali lagi kata orang Arab, as-sihhatu tajun ala ru'usil as-sihha la ya'lamuha illa al-marza. Kesehatan tu umpamanya crown, mahkota. Okey? Tidak disedari nilainya itu melainkan bagi orang yang sakit. Bila sakit barulah kita appreciate nikmat sehat. Subhanallah. Maka Nabi mengingatkan, gunakan masa sehatmu sebelum datang masa sakit. Dan kita tidak sehat selamanya. Betul? Tidak sehat selamanya. Apalagi dalam usia macam kita dah lansia ni. Banyak sakit daripada sehat. Okey? Subhanallahil karim. Jadi mari kita gunakan nikmat ini bagi melakukan perkara ini suka diri baik. Badan kita ni saraf urat tu panjangnya 95 km. Subhanallah. Subhanallah. Sekiranya disambung urat-urat itu kan. Perut itu dunia tu dah berapa? Subhanallah. Tapi seluruh badan 95 km. Subhanallah karim. Ya Rabb. Banyaknya urat ya. Subhanallah. Betul, belum lagi ya. Ya Rabb ya Karim, Subhanak ya Karim. Dan Rasulullah menyebut soal urat itu kan, kerana syaitan dia lari bergerak mengikut saluran darah dalam urat. Dan semua urat ini, semua anggota badan kita ada urat, dan dari urat itu melalui darah, termasuk mata. Subhanallah ya Karim. Itulah kita, we do not appreciate unless kalau hilang atau kurang. Sakit barulah. Atau coba ziarahi orang yang sakit, then you will appreciate. Allah berfirman dalam hadis Qudsi yang panjang, ada dalam kumpulan hadis 40 Nawawi, wahai hambaku, aku sakit, kenapa engkau tidak menziarahiku? Engkau sakit, engkau kan Rabbul Alamin, ya Rabb, bagaimana engkau sakit? Ada hambaku yang sedang aku uji dan duga dengan suatu penyakit. Kalau kamu menziarahinya, kamu akan menemui aku di situ, bukan fizikal. And you will appreciate nikmat sehat yang ada pada you itu, kerana saudara kamu sedang sakit. Nah, kalau kita hidup bergaul dengan orang yang sehat aja, akhirnya hidup hedonistik lah. Betul?
Ada stek hidup hanya fikirkan seolah-olah tak akan berlaku apa-apa. Subhanak ya karim, Maha suci Allah. Jadi balik lagi pada ayat 79, ma asabaka min hasanah fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'ah fa min nafsik. Dan apa saja bencana yang menimpamu maka dari kesalahan dirimu sendiri. Nah, jadi maknanya dalam bahasa kita jangan salahkan orang lain, salahkan you. Kan orang tua kita ada menyebut penyakit datang tidak dapat ditolak, dielakkan, tapi jangan cari penyakit. Nah, kalau jangan cari penyakit maknanya dari dia sendiri kan. Sama ada dia tidak mengelakkan sesuatu yang sekiranya menimpa dia akan sakit, atau dia masuk ke tempat yang epidemik umpamanya. Itu juga salah. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu satu masa dijemput untuk datang ke Irak ataupun Damsyik, dan waktu itu berlaku ta'un, merebak ta'un. Beliau sudah setuju nak pergi, tiba-tiba membatalkan. Ada seorang bertanya, wahai Amirul Mukminin, kenapa anda takut akan takdir Allah? Kalau anda masuk ke sana, kalau Allah mentakdirkan anda tak akan kena, anda akan selamat. Kenapa takut dan lari dari takdir Allah? Kata Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, aku lari dari satu takdir Allah mengambil takdir yang lain. Rasulullah sendiri menyatakan kalau di satu tempat sedang berlaku epidemik, yang di dalam jangan keluar. Jadi sebab apa? Karantin. Dan yang di luar jangan masuk. Sunnatullahnya kalau you masuk, you kena. Itu namanya cari penyakit. Jangan, wah terserah kepada Allah, aku tawakal saja. Kan masuk situ kena. Itu namanya sunnatullah. Okay? Jangan cari penyakit. Wa ma asabaka min sayyi'ah fa min nafsik. Daripada sisi kamu, daripada usaha kamu. Kenapa? Karena kamu tidak menggunakan akal fikiran. Kamu tidak memahami sunnatullah. Kamu tidak bertanya kepada orang yang tahu atau yang pakar. So, kamu tidak belajar dari pengalaman orang-orang yang terdahulu ataupun daripada kamu sendiri. Hidup ini mesti belajar dari apa yang sudah berlalu. Nabi SAW ada menyebut, maupun sebuah hadis, janganlah seorang mukmin itu terperosok kakinya 2 kali pada lubang yang sama, dipatuk oleh ular yang sama. Jangan 2 kali. Kalau sekali itu ya wajarlah untuk dijadikan pengajaran agar tidak mengulangi. Tapi orang umat Islam hari ini bukan 2 kali terperosok, sudah lali ya. Nah, jadi maknanya Rasul mengajar kita dalam hidup mesti adalah pengalaman. Oleh itu orang lama penuh dengan pengalaman, orang-orang muda penuh dengan teori dan ilmu. Mereka baru hanya theoretical, belum dipraktikkan. Kadang-kadang orang yang hanya mendahulukan teori, bila turun ke padang, dia disalahkan. Padang ni tak rata lah, kan? Astaghfirullahaladzim, disalahkan pula padang. Kalau dia menari pun disalahkan. Yani musician tak? Kamu yang makanya yang muda dengan yang tua tu harus bekerja sama, penuh dengan pengalaman. Dan pengalaman itu tidak ada kadang-kadang dalam teori. Di kelas-kelas universiti tidak ada. Dalam berdakwah teori aja waktu kuliah dakwah dahulu. Tapi bila turun ke masyarakat, berbeza realitinya. Itu alam teori, ini alam nyata. Tidak semua orang yang menganggukkan kepala itu setuju kan? Ada juga yang ngantuk. Kan? Betul tak? Bukan berarti dia setuju. Misalnya lah. Begitu loh. Bukan di sinilah. Jadi sekali lagi, tidak semua orang yang tepuk tangan itu berarti dia setuju. Jadi pengalaman yang sangat penting. Okey, so belajar dari orang yang sudah ada khibrah, ada tajribah. Okay. So jangan sekali lagi menyalahkan orang lain. Jadi kenapa? Sebab itu fabima kasabat aidikum. Allah ada sebut dalam surah Asy-Syura surah 42
ayat 30, 42, 30. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma asabakum min musibah fabima kasabat aydikum wa ya'fu an katsir. Dan apa sahaja musibah yang menimpa kamu, maka ia adalah disebabkan oleh perbuatan tanganmu sendiri. Kadang-kadang kita berkata pada anak kita, itulah engkau, mak tadi kan sudah bagi tahu. Betul tak? Jangan pergi situ, engkau degil tak dengar mak. So sekarang please don't blame me. Blame yourself. Misalnya kan, jangan jalan situ, itu tengah baru di mop, basah kan? Licin. Dia kata tawakal ala Allah aja mak. Confirm dia jatuh. Sunnatullahnya kalau licin ya mesti jatuh. Subhanallah. Kalau sudah jatuh ya innalillah lah. Itu musibah kan. Jadi sekali lagi ini kaidah yang ditetapkan oleh Allah. Ma asabaka min hasanah fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'ah fa min nafsik. Kemudian hujung ayat 79, wa arsalnaka lin-nasi rasula. Nah, Allah Subhanahu wa taala hari ini pada ayat ini memberitahukan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, kamu ini hanyalah seorang rasul Allah yang diutus dari Allah Subhanahu wa taala pada seluruh manusia. Seperti dalam surah 21 107, surah 21 107 dan surah 34 ayat 28. 34 28, wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas basyira wa nadhira, dan 21 107, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dua ayat itu ya. Nah, jadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu hanyalah rasul yang diutus Allah pada seluruh manusia. Kemudian tugas rasul apa? Menyampaikan. Hanya tabligh ar-risalah. Menyampaikan. Surah 5 ayat 67, surah 5 67, Allah ada berfirman di situ, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilaik. Jadi kewajiban rasul tabligh ar-risalah, menyampaikan apa yang diterimanya dari Allah Subhanahu wa taala, yaitu risalah untuk disampaikan pada seluruh manusia. Dan Rasulullah sudah melakukan perkara itu. Dari Allah datang syariat, ke atas Rasul menyampaikan syariat itu, dan kewajiban kita ialah menerimanya. Okay? Dari Allah datangnya syariat, ke atas Rasulullah menyampaikan, kewajiban umat menerima. Okay? So Muhammad itu diutus hanya sebagai Rasul, wa arsalnaka lin-nasi rasula. Dia hanya seorang Rasul yang diutus oleh Allah untuk menyampaikan syariat Allah dan memberitahukan kepada manusia apa yang disukai dan diridai oleh Allah, dan apa juga yang dibenci dan yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan wa kafa billahi syahida, cukuplah Allah Subhanahu wa taala sebagai saksi bahawa dia adalah utusan Allah Subhanahu wa taala. Dan kita manusia juga menyaksikan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in dalam khutbah wada', mereka juga mengatakan, kami telah bersaksi bahawa engkau ya Rasulullah telah ballaghtar risalah, engkau telah sampaikan risalah. Kemudian wa addaital amanah, engkau telah menunaikan amanah yang diamanahkan Allah kepadamu untuk disampaikan pada kami. Dan yang ketiganya, wa nasahtal ummah, engkau telah menasihati umat. Dan yang terakhir, wa jahadta fi sabilillahi haqqa jihadi, dan engkau telah berjuang menegakkan, menyebarkan agama Allah dengan sebenar-benar perjuangan. Kami menjadi saksi. Kata Nabi, adakah kamu menyaksikan? Qalu na'am syahidna. Dan Allah sendiri, Allahumma syhad, ya Allah persaksikanlah bahawa saya sudah sampaikan. Dan Nabi berpesan kepada para sahabat, hendaknya wajib ke atas kamu yang hadir hari ini mendengar khutbah ini, menyampaikan pada mereka yang tidak hadir. Maka para sahabat segera meneruskan perjuangan Rasul hingga pada generasi tabi'in. Tabi'in diteruskan pada tabi'ut tabi'in, dan seterusnya
hinggalah hari kiamat. Dan kini tugas anda lah untuk menyampaikan risalah ini. Okay, baton yang pertama dipegang Rasul SAW. Rasulullah lari dibagi baton pada para sahabat. Sahabat pegang baton pada tabi'in. Tabi'in lari lagi sampaikan pada tabi'un tabi'in. Tabi'un tabi'in disampaikan lagi ke kita. Sampai ke kita tidak. Janganlah tidak. Sampaikan terus dakwah ini hinggalah hari kiamat nanti. Taib. Kemudian wa kafa billahi syahida, cukuplah Allah sebagai saksi bahawa engkau adalah Rasul Allah, dan Allah menyaksikan bahawa kamu telah menyampaikan risalah ini, menunaikan amanah, menasihati umat, menunjukkan umat ke jalan yang benar. Kamu telah berjihad. Allah bersaksi bahawa ada di antara kamu yang berpura-pura Islam, orang munafik, menampakkan, menzahirkan keislaman, menyembunyikan kekufuran. Allah tahu. Allah tahu ada di antara umat kamu yang tidak ikhlas. Allah tahu ada yang tidak tunduk. Allah tahu ada yang Islamnya bukan lillah, tapi untuk kepentingan-kepentingan duniawiyah yang lainnya. Allah menyaksikan. Dan nanti apa yang disaksikannya akan didedahkan di akhirat nanti. Orang munafik bila jumpa dengan Nabi mengatakan, qalu nashhadu innaka la Rasulullah. Dalam surah Al-Munafiqun ayat yang pertama. Surah 63 ayat yang pertama. Qala ta'ala bismillahirrahmanirrahim. Idza ja'akal munafiqun qalu nashhadu innaka la Rasulullah. Mulut mereka saja. Kemudian wallahu wallahu yashhadu wallahu ya'lamu innaka la Rasulullah wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Jadi Allah sendiri memberikan syahadah. Kita sebagai saksi. Orang lain juga menjadi saksi pada kita. Okey? Dan Allah menyaksikan ada di antara umat kamu yang mengikuti apa yang kamu sampaikan, dan ada juga yang tidak mau mengikuti apa yang kamu sampaikan. Jadi sekali lagi ayat yang terakhir ini, Nabi SAW hanyalah Rasul Allah yang mendapat risalah samawiyah dari Allah Subhanahu wa taala yang diwahyukan kepadanya melalui Jibril alaihissalam, dan cukuplah Allah menjadi saksinya. Kalaupun ada manusia yang mengingkari kerasulannya, dia tidak menjejaskan kedudukannya sebagai Rasul Allah. Apa yang dijanjikan Allah kepada Rasulullah SAW sudah diterimanya. Umat ini nak menerima atau mengingkari terserah kepada mereka. Tetapi bagi mereka yang menerima akan mendapat keberuntungan dunia dan akhirat. Bagi mereka yang berpura-pura atau mengingkarinya, na'udzubillah, akan mendapatkan kerugian di dunia dan juga di akhirat. So, terima kasih untuk pagi hari ini. Kita berhenti di sini. Yang kesimpulannya ayat 78, ingat selalu akan kematian, dan bahawa kematian akan mendatangi setiap orang dimanapun ia berada. Kemudian yang keduanya, segala sesuatu adalah ditetapkan oleh Allah dari sudut khalqun dan ijan, penciptaan dan mengadakan. Tapi kemudian ada perkara-perkara yang Allah menciptakan pada makhluknya, itu hukum sebab dan akibat. Dan kemudian pada ayat yang ke-78, gunakanlah akal bagi memahami agama ini dan juga bagi memahami sunnatullah dalam kehidupan ini. Ayat 79, segala kebaikan yang kita terima dan nikmat datang dari Allah, dan apabila kita kena musibah adalah kerana sebab kita sendiri yang lalai, yang leka dan lain sebagainya. Dan ingat bahawa Allah tidak mengutus Muhammad SAW melainkan hanya seorang rasul yang untuk menyampaikan risalah kepada seluruh manusia. Kalaupun orang tidak mau mengakuinya, Allah lah yang menyaksikan bahawa dia Rasul Allah. Terima kasih. Wallahu a'lam. Qul qali hadza wa astaghfirullah.